Maray na hapon po sa inyong mga tugang, maluhod po ang gabos. Para sa novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Novena to Saint Anthony of Padua. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms. In the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitas mi an samong mga puso, sa pagpapasalamat ulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin naautob an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligroning mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi.
Sa liwat, Diyos marahay na hapon sa indo mga tugang. Ngunyan po, Martes, ikalimang simana, kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Ang satuya pong mga mass intentions, iyo ang mga minasunod. Thanksgiving, offered by Spartanus family, Hana Petero, Caranza Balaoro and family, Mr. and Mrs. Rosemary Garcia Noarin and family, for the gift of life and family, offered by Agnes Yanzon, and Lucas Regino Bungalon, for the special intention, Attrition Kota BFP, offered by Angelica Acedo Baterisna, Osifa Minanyeba, special intention, Vanessa Marquez Noga, for the deliberation for promotion of community development assistant. Para sa mga kalag kan mga minasunod, All Souls, dulot kan Spartinis family, Mariano, dulot Cambriones family, Roque, dulot kang Caranza family, Roberto, dulot ni May Chansay, Francisca, May, Jeffrey, All Souls and Purgatory, dulot ni Melchor Manjares and family, Ginaro, dulot ni Cathy Sinden and family, Berhilio, Alejandro, Leonila, Lourdes, Matt, Spencer, Exaltation, and All Souls, dulot ni Dr. Meriam Bermondo, Asuncion, dulot kan Makandog family, Franco, Lilia, dulot ni Brimon and Lona family, Joel, dulot ni Juan Abihoro and family.
Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Banwan magarawit na madya, paladan ka, dakulang biyayang paghapo niya, nagsiram na. Dakulang biyayang paghapo niya, Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. An pagkamuot kan Dios Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Ako unta ang sa tuyang mga kasalan, tanganing magikitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Diyos. Maherak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tuong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, Mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos na nagbabago sa mo sa pagkabuhay liwat ni Kristo, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, tawan sa imong banwaan ang kapusugan nin pagtubod asin paglaom. Tanganing day kami magduwa-duwa kan mga dapat uutubon. Nahuli ka ini, naaraman mi ang mga panuga na ika ang ginikanan. Huli ki Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa tuya pong inanyogon ang inot na babasahon. Ginuno sa mga gibukan mga apostoles. Nag-abot ang magkapirang mga Hudiyo hali sa Antioquia, asin Iconio, asin nabirik ninda ang mga tao laban sa mga apostol. Ginarapo ninda si Pablo asin ginuyod sa luwas kan banwa. Sa paghona nagadana. Alagad kan siya napalibutan kan mga disipulos. Nagbangon asin nagbalik sa banwa. Pagsunod na aldaw, si Pablo kairiba si Bernabe, nagpaderbi. Pakatapos na ikarukyaw ang marahay na bareta, sa banwang ito, nagkaigwa ni dakol na mga disipulos. Nagbalik sinda sa Listra, Iconio asin Antioquia. Pinakusog ninda ang buot kan mga disipulos, asin sinadol na magdanay sa pagtubod. Olay ninda,
Kaipuhan na kita magtios nindakol na kasakitan, bago makalaog ang kahadean nin Diyos. Sa lambang simbahan, nagbugtak sinda nin mga namamahala. Dangan, pakapamibi asin pakaayuno, idinusay sinda sa kagurangnan, na sa indang tinubod. Nag-agi sinda sa Pisidia, asin nakaabot sa Panfilia. Nagrukyaw kan marhay na bareta sa Perga, nagbaba sa Atalia, asin duman nagsakay pa Antioquia. Digdi sinda kaidto ipinaniwala sa pangataman nin tinipon nin Diyos para sa misyon na sa indang nautob. Pag-abot sa Antioquia, tinipon ninda ang mga paratubod, inusip ang gabos na ginibo nin Diyos huli sa inda, asin kung paano binuksan ang pintuan nin pagtubod sa mga pagano. Nahaloy sinda duman sa kaibahan kan mga disipulos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An mga katuod mo naguusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. An mga katuod mo, naguusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. An gabos mong linalang, magpasalamat sa imo kagurangnan. Asin an gabos na banal, mag-umaw sa imo. Ibareta ninda ang kamurawayan nin sa imong kahadean, asin ipahayag an sa imong kapangyarihan. An mga katuod mo, naguusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. Ipahayag sa mga tao ang sa imong kapangyarihan, asin an kamurawayan nin sa imong kahadean. An sa imong kahadean magdadanay sagkod paman, an sa imong pagkahade sa gabos nakapag-arakian. An mga katuod mo, naguusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. An sa kungoso mag-umaw sa kagurangnan, asin an gabos na linalang mag-umaw kan sa iyang ngaran, ngunyan asin sagkod paman. An mga katuod mo, naguusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo, tindog po. Alleluia. Alleluia. Ikaw kagurangnan, andalan, anuhay asin, katotohan. Alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Babasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Itinatao ko sa Indo bakong siring kan pagtao kan kinaban, day kamo mahandal, day kamo matakot. Nadangog nindo ang sinabi ko na ako mahali, asin mabalik giraray. Kun kamo namumuot sa ko, kuta na ipinag-ugma nindo na ako maduman sa ama. Hulita nama, mas dakula sa ko. Ini sinasabi ko sa Indo bago mangyari. Tanganing kun mangyari, magtubod kamo. Dainang panahon na ako magtaram sa Indo nin halawig. Ulitaan prinsipe kaining kinaban, nagdadangadang na. Siya daining kapangyarihan sa ko alagad dapat na maaraman nin kinaban na ako namumuot sa ama, asin inuutob ko ang itinugon niya sa sako. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kan si Kristo po nagpuunang magpaaram sa iyang mga apostol na siya mabalik sa iyang ama. Naging very obvious na sa mga apostol nagkatarakot. Paano na kami kung mayo ka na? Ano ang mangyayari sa mo kung babayaan mo kami?
Kaya nahiling ni Kristo na kinakaipuhan na magkaigwagiraray sa mga apostol niya kay itong sense of security tanganing mahali sa indang pagduwa-duwa asin namamating takot. Kaya ano an sinabi ni Kristo sa sainda? Katuninongan iwawalat ko sa indo. An sa kong katuninongan itatao ko sa indo. Katuninongan ba kung arog kan itinatao kan kinaban? Day ka mo mahandal, day ka mo matakot. Mapapasa indo an katuninongan. Mga tugang, iyo iniso promesa ni Kristo sa mga apostol niya na minsan nga ni babayaan niya sinda, tamabalik siya sa iyang ama. Alagad, dahil man kaipuhan na matakot sinda, ninulita tatawan sinda nin sarong importantiho na balaog. Ano ang balaog na ini? Ang balaog nin katuninongan. Mga tugang, pag nadadangog tapo ang tataramo na katuninongan, ang nagdalaog pirmi sa isip tabaga, basta silensyo, daing ribok, daing iriwal, daing giyera, daing conflict. Iyo yan ang katuninongan sa kadaklan na beses na pagsabot niya to. Ang Hebreo pong tataramon kan katuninongan, shalom. Saro po ining very common na greeting kan enot kan mga Hudiyo. Asin si Kristo after the resurrection, every time na nagpapailing siya sa mga apostol niya, iyo iniyang pirmi niyang pigtataram, shalom, mapasainduan katuninongan. Alagad, sabi nga ni Kristo sa binasang Ebanghelyo, ining katuninongan na itinataon niya, bakong arog kan katuninongan na sa pagsabot kan kinaban. Bako sana ining absence of war or absence of conflict. But this is something deeper. Ining katuninongan, bako ining external. This is something internal. May tulo pong importantiho na components ining katuninongan na itinatangro sa sato ni Kristo. An enot, tranquility of the mind. Ang ikadua, simplicity of the heart. Asin ang ikatulo, serenity of the soul. Kunyaon da po sa to ang tulong ini, mapapasato ang tunay na katuninongan. So an enot, tranquility of the mind. Pag day ka magagayo, ki pinagpaparahara ditan, day kagayo ki natatakutan, magkakaigwa ka din tranquility of the mind. Paano mo ini makakamtan kung igwa ka din makusog na pagtuwod, as in pagtitiwala sa Diyos, magkakaigwa ka din tranquility of the mind. Sabi nga ni iba kaninda, the opposite of fear is not courage, but the opposite of fear is trust. Kung dakulong kang natatakutan, ano ang antidote kang takot? Bako man talaga isog nin buot, kundi pagtitiwala. Kaya ang tranquility of the mind nakakamtan kan mga tao na may bilog na tiwala sa Diyos. Ang ikadua po, simplicity of the heart. Ang mga tao pong bakong kapritsoso, iyo ang mga tao da po na nagkakaigwanin katuninongan. Ninulit ako, kung kapritsosohon ka, dai ka magkakaigwanin katuninongan. Kunan kada bes pagbukas mo kan cellphone, igwa kang naiiling sa Lazada na kursunada mo, as in day ka nangangaturog sa kuday mo bibakal, talagang day ka magkakaigwanin katuninongan. Giripirmi kang apektado kan mga bagay-bagay, ninuli sa kapritso. Pero kung ang puso tada po, simple, as in mapakumbaba, magkakaigwa kita din katuninongan. So ini pong simplicity of the heart, nakakamtan kan mga tawong igwa kan birtud din kapakumbabaan. Mga tawo na pinag-a-acknowledge ninda na magtataunin ka ugmahan sa buhay asin kapanoan, bako ang mga material na bagay ng God, kundi ang Diyos, ang presensya ni Kristo,
iyo ang magpapano sa iya. Ang ikatulo po, na iyo ang pinaka-importante, serenity of the soul. Kunan sa tuya pong kalag, malinig, asin banal, magkakaigwa kita nin katuninongan. Paano ta makakamtan ang kabanalan kan kalag? Obedience. Kung kita po, danay na nagsusunod kan kabutan kan Diyos, magkakaigwa kita din malinig asin banal na kalag. Asin iyo inan magtataunin katuninongan sa sato. So therefore, ang katuninongan na itinatangro sa sato ni Kristo, totoo man ang bako man external. Katuninongan na gikan sa tulong bagay. Katuninongan na gikan sa pagtitiwala sa Dios, kapakumbabaan, asin obedience sa kabutan niya. Mga tugang, every time nagse-celebrate kita kimisa, bago ka mo nagkukumunyon, igwa kitang sign of peace. Nagpapatinarao-tauhan kita din katuninongan. Puro atsan po gigibuhon ta na naman ini. Lugod ining pagpatinarao-tauhan ta kan katuninongan, lugod ini day sa na maging greeting or ordinary greetings na pigigibo ta sa lambang saro. Lugod ini maging pamibi ta para sa lambang saro. Nalugod gabos kita mag-erok sa irarom nin pagtubod, pagtitiwala, mag-erok asindanay na maglakaw sa kinaban na igwanin kapakumbabaan, asindanay na nag-iinguwa na maging obedient sa kabutan kan Diyos. Sa ngaran ka nama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Dai kaming idololo, kundi sa mong pagkamuot, ang binog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kagurangnan, iningatam niya humunyan, lugod maging tantanin, kaligtasan para sa samo. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ansako an sa indong atang ako on man kan Diyos na makakamhan. Akon manlugod kang kagurangnanan sa imong mga kamot, para sa kamawan asing kamurawayan kan sa ingayangaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan ako on mo ang mga atang kang nag-uog mang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan, kan dahilan nin siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga nin daing sagkod na kagayagayahan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigwasin dapat matanos nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ani mas mamuraway na iharubay urok ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit noon na bertudes, asin ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos Diyos nin nin mga upo, ang ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan. Palada ng minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo.
Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Tiring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom kaini, tainian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamarita niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadaan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan samong Papa si Francisco, kan samong Obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa muyang mga tugang, na nagturok sa paglaom kan kaligtasan asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gabos kita mapamibi sa mga tataramon na itinukdo, itinugon sa to kan kagurangnan. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang but mo sa daganin siring sa langit, ang samong kakanon sa arualdaw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraw. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Ulit sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, katuninongan, itinatao ko sa indo, hare paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Cordero kan Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kan ginaan.
kaheraki kami. Kordero ka, Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kan ginawa. Kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban. Tawi kami ninatuninongan. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako Bako akong ako maninigo na maninigo, ikamagdago ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Patamanon manlugod kita, kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Kamot na nagdaranin katuninongan. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, kaugaying hilinga sa imong banwaan, asin an pinagkanigo mong mabago, kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit, kan pagkabuhay liwat, kan dai matunaw na laman, na papamurawayon, uli ki Kristong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamugabos kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity.
Father, Son, and Holy Spirit, triumphant one God. You give to us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we Lord. Oh, teach us how to live the gospel way of life, chosen by the Lord to lead us all to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life